Nyob zoo yom, rov qab los nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg thiab cov tub cov ntxhais na. Hnub no peb kuj yuav rov qab los txuas ntxiv rau ntawm cov xam lab npas dua yom, nws tsis tau tag thiab. Ces hnub no peb kuj los txog rau ntawm xam lab npas thib 12 na. 12. Ces nyob rau qhov no no ces nws sau hais li no yom. Nws muaj plaub lub tsheb los sib tshuam rau ntawm cov txoj kev tshuam no na. Ces txoj kev tshuam no raws li peb ntsia no ces txoj no na, txoj no yog txoj kev loj, txoj no yog txoj kev loj no na, rau qhov tias nws muaj ob daim paib uas npauj xiv hais tias txoj kev loj nyob qhov no yom. Ob daim paib, daim paib no tig rau tod, daim paib no tig rau tom no na. Ces daim no thiab daim no ces yog ob daim paib uas stop, yog cov paib npauj xiv thiab yom, tiam sis nws ho yog cov paib qhia tog tias kom yus los txog no ces yus nres no, ces txhais tau tias ob txoj no yog ob txoj me lawm no na. Yog li ntawd ces nws sau hais tias รถสีเขียวไปซื่อไปก่อน yom, nws tias lub ntsuab yuav mus ncaj, lub ntsuab yog lub no na. Tsis yog lub no, lub tom no yog lub liab. Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov kwv tij phooj ywg, nrog rau cov tub cov ntxhais tib si yom. Hnub no peb yuav rov qab los txuas ntxiv rau ntawm cov xam lab npas na. Nws txog rau xam lab npas thib 12 yom. Nyob rau ntawm no no ces nws muaj plaub lub tsheb uas los sib txuam pes daws rau qhov no yom, txhais tau tias sawv daws los txog rau ntawm xib nyiaj no no xav, es lub twg yuav tso rau lub twg mus ua ntej no ces peb los saib qhov no na. Tam sim no ces yus paub hais tias txoj kev loj yog txoj no yom, thiab txoj no na, rau qhov tias nws muaj ob daim paib uas no npauj xiv na, daim paib npauj xiv tias nws hu nplog cas no ces yog qhia tias txoj no yog kev loj, txoj no yog kev loj no na. Ho ntawm no ces yog txoj kev me rau qhov nws muaj daim paib stop thiab, qhov no los ib yam muaj ob daim paib stop no nyob no yom. Ces daim no los qhia tias qhov kev loj yog los li no no na, daim no na, daim paib phab no. Ces yog li ntawd nws sau rau no hais tias รถสีเขียวไปซื่อไปก่อน เพราะอยู่หนทางใหญ่และมีเอกสิทธิ์ค้ำขวา ถ้าเทียบใส่รถสีแดง ซึ่งอยู่ทางใหญ่คือกัน รถสีแดงจะไปซื่อไปที่สอง รถสีฟ้าจะเลี้ยวซ้าย จะเลี้ยวไปที่สาม และรถสีเหลืองจะเลี้ยวซ้ายไปสุดท้าย yom. Nws hais li no na, nws hais tias lub tsheb xim ntsuab uas yuav mus ncaj no nws mus ua ntej, rau qhov tias nws muaj เอกสิทธิ์ nyob rau kab khuam. เอกสิทธิ์ nyob rau kab khuam yog zoo li cas? Muab thiaj ob lub no ces yeej tsis muaj cai mus ua ntej los ces muab hais ob lub no ua ntej na. Ces nws thiaj rau ob lub no ces nws muaj cai mus ua ntej vim tias nws nyob rau sab xis ntawm lub no no na, ces lub no thiaj li mus ua ntej no. Ces nws thiaj li, yog yuav muab piv rau lub liab no ces nws laib mus ua ntej lawm na. Ces dhau ntawd no ces lub liab mam li laib mus thib ob no. Los caj lub liab mus tag lawm lauj no ces mam li los saib ob lub no hais tias lub twg yog lub yuav mus ua ntej no na yom. รถสีฟ้าจะเลี้ยวไปที่สาม no yom, lub no na, lub no, lub uas yuav lem mus rau sab laug no nws mus ua ntej vim hais tias yog vim li cas? Lub no los nyob rau txoj kev me, lub no los nyob rau txoj kev me ces lub no muaj เอกสิทธิ์ tham kab khuam no na, vim tias lub no nyob sab xis ntawm lub daj daj no na yom. Ces yog li ntawd lub xiav xiav no thiaj laib mus ua ntej tag ces lub no mam mus xub thab li ntawd xwb yom. Qhov no ces txhais tau li no xwb na, ces txhais tau tias lub mus thib ib lub no, lub mus thib ob lub no, lub mus thib peb yog lub no, lub mus thib plaub ces yog lub no no xwb na yom. Ces txog qhov no ces yus los ntsia ntxawv txoj kev thiab ntsia cov paib no no ces cov tsheb no nws muaj los nrab mus li ntawd no na. Ces qhov no yooj yim li ntawd xwb yom. Zaum no peb ho los txuas ntxiv rau ntawm xam lab npas thib 13 no yom. Xam lab npas thib 13 no ces nws kuj muaj xam nyiaj nyob rau no yom, txoj kev tshuam nyob rau no yom. Ces qhov no tej zaum nws ua lub voos muas no tab sis lawv tsis teeb rau na, rau qhov tias nws muaj daim paib voos muas no nyob no yom, ces tej zaum lub voos muas no nws nyob ntawm no ntag na. Nws yuav muaj lub voos muas nyob qhov no tiam sis tej zaum lawv tsis teeb rau xwb. Ces no nws hais li no yom, รถเก๋งสีเขียวจะไปซื่อไปก่อน เพราะอยู่ทางใหญ่ yom. รถเก๋งสีฟ้า รถเก๋งสีเหลืองจะเลี้ยวขวาไปตามหลัง เพราะมีป้ายบอกชิดเลขที่ 3.3 yom. Qhov no ces qhia tau hais tias txoj kev no yog txoj kev loj no na, ces txoj no yog txoj kev me mus tshuam rau txoj kev loj xwb no na. Tab sis no nws ho ua lub voos vias li no ces nws muaj daim paib voos vias no ces nws qhia ceeb toom rau lub no tias nws yuav nkag rau lub voos vias no no na. Yog ntawd nws yog qhia hais tias lub ntsuab no muaj xiv mus ua ntej yom. Rau qhov tias yog vim li cas, vim tias nws muaj daim paib bok xiv hais tias nws nyob rau txoj kev loj lawm na, ces nws thiaj laib mus ua ntej no na. Ces lub no yog vim cas nws thiaj tau mus lawv qab, vim tias nws muaj daim paib 3.3 no yog daim paib uas no ua peb ce no, tab sis ho rov li no yom, daim no 3.3 no ces nws hais tias yog paib pawj tham no na, paib qhib kev no na. Ces txhais tau tias yog thaum twg koj mus txog no es koj pom daim paib no no ces koj tau tso kev los puas yog qhib kev rau lwm lub mus dhau tag, lub tuaj tom no tuaj dhau tag, lub tom no mus dhau tag mas koj mam li mus no na. Ces qhov no ces tsuas zoo li ntawd xwb yom. Ces zaum no peb kuj los txuas ntxiv rau ntawm xav lab npas thib 14 no yom. Ntawm xav lab npas thib 14 no ces nws kuj tsis muaj ntau thiab, nws kuj zoo ib yam nkaus li uas 13 thiab xwb yom. Nws sib qhaib kwv kiag. Nws muaj lub voos vias nyob rau ntawd thiab xwb yom, lub voos vias yog lub loj loj uas nws tab es muaj ib qho xiav xiav qhov ntsuab no ntag na. Ces nws muaj lub tsheb daj thiab tsheb ntsuab los txog qhov no yom, ces nws hais tias ในทางคดบอดเสมอกัน รถเก๋งสีเหลืองไปก่อน เพราะอยู่ทางใหญ่ รถสีเขียวไปตามหลัง ปล่อยทาง nws hais no xwb yom. Ces nws qhia hais tias lub uas no tsheb xim daj tau mus ua ntej vim tias nws nyob rau hauv txoj kev loj, nws nyob rau hauv lub voos vias ua ntej lawm yom. Ces yog vim cas thiaj laib mus ua ntej, vim tias nws nyob rau txoj kev loj na, ho lub ntsuab no nws laib mus tom qab vim li cas, vim tias nws muaj daim paib uas no 3.3 dua thiab no na. Nws rov qab muaj daim paib uas 3.3 no, 3.3 no ces yog paib poj tham thiab no na. Ces nws ho muaj lub voos vias thiab no ces txhais tau tias nws yuav tau xa los yuav tau nres rau lub daj ntawd mus ua ntej no na. Nqe no ces nws tsuas yog hais li ntawd xwb yom, ces lub daj yog lub laib mus ua ntej na. Ces mam no peb los txuas ntxiv rau xav lab npas thib 15 yom. Xav lab npas thib 15 no no ces nws hais li no thiab na. รถเก๋งสีเขียวและรถเก๋งสีฟ้าจะเลี้ยวซ้ายไปพร้อมกัน แต่รถเก๋งสีเขียวจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวไปทางซ้าย ต้องหยุดปล่อยทางให้รถเก๋งสีฟ้าไปก่อน เพราะเวลานั้นรถเก๋งสีฟ้าอยู่ทางก้ำขวาของรถเก๋งสีเขียว รถเก๋งสีเหลืองไปสุดท้าย เพราะอยู่ทางมีป้ายบอกชิด 3.3 ปล่อยทาง no thiab yom. Qhov no ces nws qhia tau tias lub tsheb uas no xim ntsuab thiab xim xiav no nws muaj xiv mus thooj txhij ib yam no na. Nws muaj xiv mus thooj txhij ib yam, tiam sis thaum mus txog rau ntawm nruab nrab kiag lawm no ces lub ntsuab ntsuab no yuav tau tso kev rau lub xiav mus ua ntej, rau qhov lub sij hawm lub ntsuab ntsuab no yuav lem mus rau sab laug ntawd no ces lub xiav no nws nyob rau sab xis ntawm lub ntsuab lawm. Ces lawv txhais tau tias nws muaj ib kaj xib tag kab khuam li lawv hais na yom. Ces yog li ntawd lub ntsuab thiaj tau tso kev rau lub xiav mus ua ntej tag ces lub ntsuab mam mus, lub ntsuab mus dhau tag ces lub daj mam li mus tom qab tshaj plaws no na. Qhov no ces tsuas qhia tau li ntawd xwb yom. Zaum no peb ho los txuas ntxiv rau xav lab npas thib 16 no yom, muaj peb lub tsheb los sib tshuam rau ntawm txoj kev tshuam no thiab, ntawm plaub txoj kev los sib tshuam li no yom. Ces nws hais tias รถบรรทุกสีฟ้าไปซื่อ yom, nws tias lub xiav xiav ntawd mus, nws yuav mus ncaj ncaj lawm na yom, mus ua ntej. เพราะว่ามีอุปสรรคทางก้ำขวา vim tias tsis muaj lub tsheb los tom nws sab xis los no na. Ho ob lub tom no no ces lub daj yuav mus los muaj lub xiav nyob sab xis, lub liab yuav mus los muaj lub daj nyob ntawm nws sab xis na. Yog li ntawd lub xiav thiaj yog lub uas tau mus ua ntej vim tias tsis muaj lub los tom sab xis los yom. รถเก๋งสีเหลืองจะไปซื่อไปที่สอง เพราะหลังจากรถบรรทุกสีฟ้าผ่านไปแล้ว บ่มีอุปสรรคทางก้ำขวา รถสีแดงจะไปซื่อไปสุดท้าย yom. Ces lam caj tias lub xiav xiav mus dhau lawm no ces lub daj daj yog lub muaj xiv mus ua ntej na, rau qhov tias nws tsis muaj lub nyob sab xis ntawm lub daj daj lawm yom, ces lub daj thiaj tau mus ua ntej. Lub sij hawm no ces lub daj daj ho nyob ntawm lub liab sab xis, yog li ntawd lub liab thiaj li laib mus xub thaib no na. thiaj li tau mus kawg nkaus, tsuas muaj li ntawd xwb yom no na. Ces lub thib ib yog lub xiav, lub thib ob yog lub daj, lub thib peb yog lub liab no xwb na. Zaum no no ces peb ho los txuas ntxiv rau ntawm xas lab npas thib 17 no yom. Ces nws sau hais no yom, muaj peb lub tsheb los no yom. Ces lub liab liab yuav mus ncaj, lub ntsuab yuav mus ncaj, lub daj yuav lem no na. Ces no nws hais li no: รถสีเหลืองจะเลี้ยวซ้ายไปก่อน แต่ต้องหยุดรอถ้าอยู่กลางทาง ปล่อยทางให้รถสีแดงจะไปซื่อไปก่อน เพราะเวลานั้นรถสีแดงอยู่ก้ำขวา รถสีเหลือง no yom. Ces nws mam hais dua tias รถสีเขียวจะไปซื่อไปที่สอง เพราะหลังจากรถสีเหลืองผ่านไปแล้ว บ่มีอุปสรรคทางก้ำขวา รถสีแดงจะไปซื่อ ปล่อยทางให้รถสีเขียวไปก่อนแล้วจึงไป yom. Nws txhais tau tias lub daj daj yog lub uas xub xub mus ntej vim tias lub daj daj tsis muaj lub uas los tom nws sab xis los yom. Tiam sis nws ho tsis yog tias mus ncaj ho nws los txog nruab nrab no no ces nws yuav lem los rau sab laug yom. Ces thaum nws lem los no ces thaum nws lem loo los no ces lub liab ho nyob ntawm nws sab xis lawm no na, ces yog li ntawd nws kuj tsis tau laib mus thiab, nws xub xub yog lub xub los ua ntej ntag tiam sis nws laib los nres ntawd tom no na. Ces nres ntawd tom cia lub liab mus tso nws mam mus no, tiam sis lub liab kuj ho tsis tau laib mus vim tias lub liab no ho muaj lub ntsuab nyob ntawm lub liab sab xis lawm. Yog li ntawd lub thib ob uas yuav tau tawm mus yog lub ntsuab ntsuab no na, lub ntsuab ntsuab pais tag lawm lauj no ces lub liab mam li mus, lub liab mus tag lawm ces lub daj mam mus no na. Qhov no ces txhais tau li ntawd xwb yom.